Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mayi awa amene mukuwaonawa, abwana madutsa, ndapeza kuti anthu azimayi a DPP kukuwa, "Abwana tilankhule, abwana tikuoneni, abwana, abwana tikuoneni, abwana." Ndimene zilili pano. Ndithokoze kwambiri chifukwa chonena kuti sitikanayima iyayi, sitikanayima, komano alongo angawa ati imani, imani, imani. Mati ndikulankhuleni, ndikulankhuleni chani? Pene ndikanene pano chonena kuti pa 16 panopo tiyeni mukavote mwanzeru, kunena kuti dziko lathuli tisinthe, zinthu ziyambe kuyenda bwino. Pamene zilili zambiri zikuvuta, zinakuwa zambiri kuthamangira ku Nkhata Bay. Koma ndithokoze kwambiri chonena kuti mtsogoleri ndi anthu ake pazikhala ubale, pazikhala ubale. Inu kundiyimisa sino ah, ndikayime ayi, ndayima kunena kuti mumve kunena kuti ife nje mufuna kuti ndi okay. Wodya zache, wodya zache. Chimene ndifuna kukupemphani chonena kuti pa 16 tikavote mwanzeru. Tikufuna kuti ifeyo Amalawi dziko lili lathu, tilichonse kumphanga kumene lagwerako tilikonze. Azimayi azilandira ndalama zoti azipanga business, amene amapanga business. Anyamata nawonso azipanga business. Ntchito mboma, amene ali ndi kuthekera ndi maphunziro apasidwe ntchito. Amene ali aulesi, akuba, owononga boma achoke mbomamo. Bomali ndi la inu Amalawi. President akalankhula kuti apa chichitike ichi, wina asamusokoneze president. Mboma muli anthu kuti president akalankhula ichi chichitike, ena osatani kodi? Osachita. Ine wauza anthu tipange izi malinga ndi malamulo, osachita, ntchito yawo yatha, chifukwa akunyoza nani kodi? Akunyoza dziko. President amayimirira anthu. Ndiye ndikupempheni, pa 16 tiyeni tikavote. Povota tsiku limene lolo, osavota kuti mwalandira T-shirt, mwalandira nsalu, mwalandira ndalama. Mukavote fanya chikumbumtima. Amati voti ili muti, voti ili kuti, voti ili mumtima. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Unafuna salu. Okay, afuna nsalu ndi T-shirt. Kodi mbuya usapereka olo T-shirt olo imodzi? Tsatabe vice president, tipaseni nsalu, tipaseni ma T-shirt. Ndi amene anayamba kumusi uku athamangira, "Chonde tipaseni ma T-shirt, bwana mutilankhule, bwana mutilankhule." Ndipo bwana ayimadi kuwalankhula abwana a vice president, a president a Odya Zake Alibe Mlandu sanaone chani. Mbuya t-shirt. Ife simama la salu tikaireni t-shirt ituna. Amene zakhalira. What nje uthenga wati ndikupempha wina aliyense akavotere Dr. Michael Usi. Chifukwa chani? Chifukwa akusamala miyoyo ya anthu. Ngati kusalanji ndipo anthu ambiri achoka mavuto, anthu ambiri ali moyo chifukwa cha programu ya Tikuferanji. Komanso anali director wa ADRA. Choncho a Dr. Michael Usi ndi munthu wati akhoza kusamalira dzikoli, tikhoza kupita patali dziko mukapita. Hoja zake! Hoja zake! Ine zina langa ndine Vitumbiko Phiri, mumandiziwa kale, ndili ku Zolozolo East Ward. Pa 16 September pano ine ndikulowa kale boma. Inenso ndikunena kuti azibale anga, chembe pa chembe vatino tikavote Dr. Michael Usi pa chembe, tikavote Dr. Michael Usi pa chembe na khansala pa chembe na ma MP yonse pali chembe. Odya Zake Alibe Mlandu yewe chomene. Ine Gloria Msisi angwima ukatawa kaninina odi nani ndakuti sono tipanyango ya 50-50 campaign mukumeya mzimai ndokelanga vantu. So ine ndili umodzi wakutiza mulerani nakatawa mose kudanala mna ine pakuti pa 16 September muzachoka pali jembe kwa MP, jembe kwa president, jembe kwa ine MP, tizamuona pene papo. Ine ndine Ela Shirwa, ndikuimbira Zolozolo West, senta yanga ndi Matope ndi Chiputula. Pa 16 September ten tikavotere president wathu Dr. Michael Usi, kuzavoteranso makhansala a chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, tilinso ndi MP wathu Vinjero Gondwe. Odya Zake Alibe Mlandu, zikomo. Odya Zake! Odya Zake! Mchini wa president ino ndimasakananisi doko waka abana president machigakwane kuzewa imwe odi Ine azimayiwoza. Kulichi ndifinini apana maona kuno azimayi akulira kuno ili vinakwata bwana isa ivakwelana bwana vilipo vatinatamba kweni nyengo mwatipasa yayi yewo chomena bwana. Hoja zake! Hoja zake! Ine ndine Mavwito Upazi nafuma Kurumbi imi mlenge ngati shadow MP wa Odya Zake Alibe Mlandu Rumphi Central. Hoja zake! Jina langu nina Private Babaka Muhango dunia kurulinga wao. Pa 16 hapa mkavote avinjeru kweneso a president witu wa Dr. Usi tiwe mboma tipuluse chalo chitu. Yewe chama. Hoja zake! Hoja zake! Dr. Usi ke Yai bana, ine ndine mwana winu Gideon Mwalamba Sawira Gondwe pa ground kuti Vinjeru shadow MP yekha muno Rumphi muno. Msozi. Bwana, tampokelelani kuno kuno kuchikutura. Bwana, kani wakufasa bantu ni awa mwazanga. Bwana, mazungu aliko yanandi twechipeta nyengo bwana tileke kuti mukizeso yaina vantu ava bwana alimongani kuti vantu aya bwana mukizeso mnacheke nawo. Azungu kwambiri abuya abulaisenda thokoza zikomo. Tijumbeko no. Zikomo, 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 zikomo. Kuyamba ndithokoze nonse amene mwafika pano, mwafika mu mji wanu, ndikuthokoza kwambiri. Wadya zache, wadya zache. Nkhani imeneyi amayilankhula ndi mtima wonse, chifukwa munthu ukamanama sumakhala ndi mphamvu, ukamanena zoona sumakhala ndi mphamvu. Nonse amene muli pano mwina kulankhula ndi mphamvu chifukwa mwadya zanu. Nonse amene muli pano mwadya zanu, mulibe chanu kodi? Komanso china choti muzichiziwa, muzichinyadira tsiku ndi tsiku, zonena kuti pamene mulipo, pamene mulipo, Mulungu amene anakulengani kwa kumwamba akuziwa zimene mukudusamo. Aliyense, aliyense, Mulungu akuziwa zimene mukudusamo. Aliyense akhale ndi mtima wachikhulupiriro. Ah, dikira ndikaye zimenezo, mupereke kathayi kena. Dikira ndikaye. Wadya zache ziko lino. Abale anga kuno kumpoto, muziwe kuti mwayi ngati uwu supezekapezeka. Ukamenyedwa, ukamamenyedwa, pamene ukumenyedwa iwe kulira kuti ndikumenyedwa, ndiye ukuona munthu wina akubwera kuti akulerese, kuti munthu akumenyayo akusiye. Iweyo umanyadira kuti zikomo kwambiri Mulungu, pabwera munthu wina wandilandisa ine, sindimenyedwanso. Pa 16 September mukamakhala mutumaniumo, muziganiza kunena kuti ndi siku limene likhala ngati kuti mukulandira ufulu wanu wozunzika ndi kukwera kwa mitengo, kuzunzika, kusauzidwa kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji mbanja. Chinkale mbanja sizimayenda bwino nthawi zonse. Tili pa dziko lapansi, tili pa dziko lapansi. Tisaname kunena kuti zonse zolakwika zimene zikuchitika mboma ilili Ndi zadala ayi. Pali zina zalakwika mboma ilili chifukwa tili pa dziko lapansi. Inalipo nthawi tinalandira ngozi, madzi, tinali ndi COVID. Zonse zija lapangisa ndi boma ngati ayi. Kumalankhula chilungamo, ine ndili momwemo. Zimene zija boma linaluza ndalama zambiri moti apangire chitukuko. Ndiye sindinganene kuti, "Oh, achakwera, izi zawonongeka chifukwa cha inu." Ayi, Mulungu atilanga chifukwa tikunamizira munthu. Ndiye ndimafunika munthu tizinena chilungamo. Chimene ndikuona ngati kuti tikulakwisa kwambiri ndichonena kuti tikamanena kuti boma lizikonda anthu ake mmene mkazi akondera mwamuna wake, mmene mwamuna akondera mkazi wake, komanso zizikhala ngati mmene mwana akondwera amayi ake amene anamubereka. Munthu mayi wako kumati anyoko, eti anyoko, anyoko, anyoko alipo, ali ndi moyo, ndiyeno ali ndi njala, woyamba kumva kupweteka mwana wake. Ngati we ukudya bwino ndi mkazi wako kunyumba, mukudya bwino kunyumba, ukudziwa kuti mayi anga andilembera kalata, "Mwana wanga, ineyo ndikugona ndi njala, nsima imene ijayo siima kukoma iyayi." Mumuuza mkazi wako, "Bwanji tinyamule izi, ndipite kwa mama ndikapase izizi." Chimene ndikulankhula nachi, boma ndi anthu ake pazikhala chikondi chenicheni, pazikhala kukondana kwenikweni. Mayi anga akudwala, mayi anga ndikawaone, mayi anga ndikawathandize. Inu ndinu amayi aife. Chifukwa chani mwakatisiya pa mpando? Ndinuyo. Ife sitikanakhala pa mpando, koma inu nonse amene muli apa munayenda kukavota, munapita kukavota kuti ife tikhalepo. Munganapanda kuvota, ife panalibe. Chimodzimodzi chingakhale tinyade, titani, tioneke bwino kuti tikhale mmene tilili, mayi athu anatibereka, mayi athu anatiyang'anira. Amene inu ndi ine timadwala, amene inu ndine timadwala, mayi amatitenga kupita ku chipatala. Pamene tili ndi njala, amayi amatidyesa. Lero takula, ntchito yathu mayi athu asavutike tili ndi moyo. Ifenso ana anu andale, lero andale tu akudwala. Mukuziwa akudwala chani? Chimene akudwala iwowo, akudwala voti. Andale onse akudwala chani? Tsopano pamene akudwala voti, kumene akupita kolira ndikuti akupita kolira kwa mayi awo, kwa inuyo. Nkuona tabera pano, iyi ndifuna voti, iyi afuna kodi pamene tikudwala lero kudwalira voti, tukalira kwa ndani? Kwa mayi athu. Ndiye inu mubwera pano kusatiyang'anira pano kuti iye azodandaula. Mwana wanga, usadandaule, voti ndi yako. Ndimakukonda, chingakhale unandilakwira chidichi, koma iweyo ndi mwana wanga, voti ndikupasa. Mozimozi mwana akamayerekedwa kumapanga usakhala bwino, akalira ndi njala, mayi ake amamwitana. Tifuna kuti anthu nani timbani. Ndiyeno mwana uja amadziwa kuti mayi angawa amandikonda, ndapanga kusakhala bwino, ndapitako, andipasa chakudya. Inu nonse muli apa, mukudya za ife? Mwadya za ife? Mukanakhala kuti sinu mayi wabwino, munakhala kuti ndinu munthu wolakwika, mukanati, "Sumadya ndine, usabwere pano, sindibwera." Koma mabwera nonse. Ndikuona ena anyamata ali uku usiku, amayi ena ali kutchini ukoko, ena ali uku, onsewo asikana mwabwera panopo. Mwadya za ine? Chakubweresani pano ndi chikondi cha umunthu. Ndiyeno tikabadwa, mwatipasa vote, ndife ma president, vice president, nduna, ma MP, timayiwala kumene tachokera. Timayiwala kuti siku lina timalira, tikudwala, kudwala voti, mayi athu anatiyang'anira. Musadandaule, awakuimba awa chimweyangawo oya usindipwepwete kumene kusipanga yozo. Ndikunena kuti chingale kudwala voti, usadandaule. Tikuyang'anira. Lero ngati mwana alibe chinthu, mayi ake apempha, ulemu umene umakhalapo uwayimbire mayi ako. Anyamata apopo, anyamata, anyamata apopo, takhalani ndi, can you please be quiet pamene popo? Mwana uja auze mayi ake, "Amama, mwapempha izi, pakali pano ndilibe, koma ndikupanga izi izi, next week kapena next month ndibwera ndizakupaseni." Akamati mayi aja akuvutika, amazati ndikuvutika, koma mwana wanga akutani kodi? Akubwera. The same thing with government. Fetereza wadula, fetereza wadula, boma libwere lilongosole. Fetereza wadula mwakuti mwakuti, koma musadandaule, ife tipanga njira yakuti yakuti iliyongoza kuti mwana wanga ndinamuyika pa mpando wachikumbukira. Chimanga chikukwera, musadandaule, izavuta izi, pakapita 2 months tipanga izi. Communication imafunika, koma vuto limene limakhalapo, tikakhala pa maudindo timayiwala kumene tachokera. Pakali pano ine ndine vice president wa dziko, ndine vice president wa dziko. Ndabwera pano ndili ndi asilikali, ndili magalimoto awa, inu mwayenda pansi. Ndiye umayamba kuzimva kuti kodi ineyo, level ya ineyo ndi awawa tingafanane? Koma mudandaule, ine ndili pampano, ndinanu ntchito. Pamene pamalakwika pamene popo, ana ena akamba kudya bwino, anapita ku university, anapita ku England, abwerako, mayi akamadandaula ukoko amati, "Ayi, ineyo ndi mkazi wanga ndi ananga." Mpeza mwana ali ndi galimoto, mkazi galimoto, mamuna galimoto, mayi akewo, mayi yake ndi bambo ake olasekali ndi galimoto, komano nyumba imene akukhala kumadabwa kuti mukuti awawa bwana aja mayi awo ndi awawa. Kumene kunje kuyipa mtima kwa munthu. Munthu kuyipa mtima samayipatu kuyipa mtima ali mboma. Kuyipa mtima amachoka nawo kumene akuchokera ndikalowa mboma. Kuyipa mtima amachoka nako uko. Inayo anthu akhala kundiseka asi zinachitikepo. Hey, vice president wa ndwanji wamachoka ku ofesi, kuchoka nyumba mwake ndikumapita kumawa nyumba za anthu osauka, kumapita misika? Ndimanena kuti ineyo ndineyo, kumene ndikuchokera ndikumene kuchokera inu azanga ndikosiyana, ndikosiyana. Ndimakhulupirira kuti lero, lero, leroli tonse tili pano tonse, koma Mulungu wakumwamba pamene akuyang'ana pansi akuziwa kuti woyambirira kutenga nduyo, wachiwiri nduyo, wachitatu nduyo. Samayang'ana udindo wa munthu. Mulungu sayang'ana udindo wa munthu. Ndiye ndikupempheniso nonse monga anthu, mukhale bwino wina ndi mnzake, tikhale anthu opa Mulungu, ochita zabwino wina ndi mnzake. Mnzako palibe, muganizire. Mnzako alibe, muganizire. Zandalezi ndi zakutha, zandalezi ndi zakutha. Pempho langa ndiona kuti pa 16 mkandivotere. Chifukwa chani? Pakali pano anthu akuti manifesto, manifesto. Ine ndikuti yanga si manifesto kwenikweni, yanga ndi rescue plan. Yanga ili ngati kuti dziko ilili lagwera kumphanga. Kumphangako anthu akulira, kumphangako kuli umphawi, kuli mphangako ku zinthu zingokwera, kumphangako anthu sazo chimene angachite, kumphanga azimayi mabizinesi alibe, anyamata angoyenda kumphangako. Ndiye kuti mukachose dziko kumphangako mukufunika munthu amene sanaligwisere kumene kokoyo. Galimoto ikagwa, galimoto yakwera kuzenje, ndiye akayichosa kuzayika pa msewu, mmampasa amene wayigweserayo? Mmampasa mekaniki ayitenge ayikonze. Ndiye ndikuwuzeni kuti Malawi kumene yagwerako, makaniki wake ndineyo, makaniki wake ndineyo. Munthu, ndikuwuzeni mwachisanzo, ndipereka chisanzo, nyumba iyo, nyumba iyi, shop. Munati mukatenga ini yake, mwafunse kunena kuti mwathera pano, akuwuzani kuti ayi, shop ili mutu mwangamu si iyi ayi. Muniva aini yake a shop iyi, munati mwafunse, ali kuti mwafunsa amene wowo, shop imene yiyi mwafika size yachi ndi imene iyi, akuwuzani kuti ayi, shop yanga ya ineyo ili mmutumu, ikulephera kutuluka chifukwa ndalama ndilibe. Mukatenga ndalama ndikuwapasa iwo ndalama zokwanira zopangira shop, muzaona pobwera gwesapo iyi yagwa, ayamba kutulusa imene ili mmutu mwawo. Anthu ambiri m'Malawi muno tinati tiyalole kuti zili mmutu mwawomu zituluke, dziko lino likwera kwambiri. That is why timanena kuti ukakhala president uzikhala ndi khutu, uzikhala ndi khutu lomamvera kuti kodi anthu akuti chani. Kuchipatala, kuti udziwe kuti munthu akudwala chani, be patient. Iweyo dokotala wenso ukhale patient, pe umvere akuuza chani. Akakuuza uwona chochita. Sikungobwera panopo, "Oh, kuno, okay, kuti chonchi kunoete, pano tigwesa nyumba, timanga nyumba zitali zitali, anthu apo timanga chipatala," mmaombera m'manja, kuvina promise. Inu, munthu watenga, ali ndi mimba, ali ndi mimba, mmavina kusangalala, "Hey, watenga mimba, hey," kusangalala. Mmasangalala, mmasangalala mwene akatani, akabadwa. Tsopano musiye zongobwera kuti apa timanga chipatala. "Oh, bwana, oh, chipatala chake chili kuti?" Mau bwana, mau. Mumapanga celebrate a promise. Amuna anu akakuwuzani kuti, "My dear, ndikugulirani chitenje," mmangoti, "Ah, zikomo." Mmangotero eti, "Zikomo." Akagula chitenje, chikabwera ukachivala, umavina iti, umazungulira, "Amunanga, eh, eh," eti. Yes, chifukwa chitenje chatani kodi? Chabwera. Baibulo limanenanso kunena kuti odala ali akuchita, odala ali akuchita. Abale anga muli apa, dziko la Malawi ndi lanu, dziko la Malawi ndi lanu. Musaderere zimene zili mmutu mwanumo. Zimene zili mmutu mwanumo ndi zenizeni, zitakuchitika. Don't undermine yourselves. Maganizo ali mutu, "Ine ndakali ndalama, ndingapange chakuti, ndingapange chakuti." Ameneyo ndiye Mulungu yomene anakulengerani. Ifeyo ntchito yathu is to make sure kuti maganizo anuwo zitheke. Tsoka ilo, ife okhala mboma muli magulu awiri: magulu okhala mboma chifukwa anaphunzira, ali ndi madigiri, ali pa ntchito, akudziwa chochita, ndiye kuli ena ali mboma chifukwa cha vote, koma mmutumu sikuti muli nzeru zambiri iya ayi. Chimene amakhala nacho kwambiri ndi mphamvu. Amakamuuza uyo wa digiri, wa digiri afuna ndalama iyende mwakuti mwakuti kuti forex, ndalama zakunja zikhale munomo, ndiye amabwera uyuyu wa mphamvu zakeyi, koma mene ndalama zimayendera, economy imene imayendera, saziwa. Angoti, "Iyayi, ndalama izi mutose apa, zikakhale kwakuti wakuti." Angoti, "Iyayi, komatu according to the books." Ali iwe kuli chipani chanji, uzichose zipite, chifukwa kuti anthu sakhala pamalo pawo. Galimoto iyi pali a driver kamene akuyendesa. Ine ndisachoke kumbuyoko, ndikuyamba kugwiranso chiongolero. Boma ilili anthu ambiri akugwira chiongolero. President ali pa chiongolero akuyendesa, koma ambiri, "Nanenso mgwireko, nanenso mgwireko." Wina akuponda breki, wina pipi. Munaona galimoto yoti galimoto muli ana amphulupulu, ndiye muli bambo, muli ana amphulupulu, wina amaponda breki, wina hutala, wina kuagwira bambo kumaso. Galimoto imayenda bwino? Chipirikiti. When there is order, government moves smoothly. Akuba kwawo ndi kundende. Akuba akapezeka m'maofesi, dziko laonongeka. Aulesi, aulesi kwawo ndi kwawo, kunyumba kwawo, achosere ntchito. Aulesi akapezeka m'ofesi, zaonongeka. Ali mayi wina, ndakauza anthu kuchitipa, mayi wina anachoka all the way from Chitipa, Chitipa Karonga, kubwera ku Lilongwe. Mamuna ake anamwalira. Mkaziyo sanapite ku sukulu kwambiri. Zimene amadalira mamuna wake. Malemu apita, wasala ndi ana. Wakongolakongola ndalama, ndipite ku Lilongwe kupemphera, "Ambuye, ndifuna ndikafunse za gratuity, ndalama ya amunanga." Ananyamuka ndikafika ku Lilongwe, anandiuza ine, anandipeza ndili nduna. Anabwera akulira. Ena anakuuza kuti, "Ah, nyumba iyo ya nduna." Amasakasaka kuti akagone kwa abale. Anabwera kugogoda, pabwera anthu panja, natuluka kuti alowe. Ndi analowa kuona mayi kuti msozi mmaso wangufukuta, akupeza chisoni. Ndi amanena kuti, "Ndangongola ndalama kuchoka komwe kumpoto, ndinabwera kunoko zulo, ndagona pa depot, ndapita ku ofesi kukapempha za ndalama kuti andithandize. Zimene ndauzidwa within 5 minutes, 3 minutes, aya, muzabwera chakuti chakuti." Just like that, just like that, munthu wachoka kutali komwe kumpoto kuti akathandizidwe. Mayi wamasiye, mayi wamasiye, anake kudalira iyeyo, ndalama zokongola. Mmalo moti ukhale mtima wa munthu kuti timve nkhani yanu, tikuthandizani mwakuti mwakuti mwakuti, mayi wamasiye, you don't even think kuti wayenda bwanji all the way from the north kufika kunoko. Chimene ndikulankhula chonena kuti ogwira ntchito mboma, kupatula kukhala ndi madigiri, akhalenso ndi digiri yomuziwa Mulungu. Ntchito iyiyi imene tikugwira mbomayi, ndikukuwuzanitu, ntchito tikugwira mbomayi, kupanda kumudziwa Mulungu, ntchito sungayigwire, chifukwa zambiri zokupangisayo kumva kukoma ndikuiwala anthu ndi zambiri. Ineyo kumene kuchokera, ndimayenda ndekha nthawi zonse. Michael Usi amayenda kuchoka kusukulu, kunyumba, kugona nyumba yathu yopanda mulonda. Ndakula nyumba yopanda alonda, nyumba ya anthu osauka, mayi osadziwa kulemba, bambo osadziwa kulemba, kumapita kumunda kukalima, kumapeza ndalama, kukagwira kutiyi, kumaphika. Mayi akatenga chimanga, tiye kuchini kagayiwa, kumanga mpango, ine pamutu, iyo pasogolo, kapena pasogolo, iyo mbuyo, kupita. Ndiye moyo umene ujawo ndayenda. Mulungu sinzathu. Don't play with God. Haleluya, haleluya! Mulungu osacheza naye. Kulephera kusukulu kuti ndipitirize paja fees, wina angofika kuti, "Ah, nyamata uyuyu, ineyo ndifuna ndithandize." Now leroli ndachoka uko kopanda mulonda, ndachoka uko kosauka, ndikufika sopano. Mulungu akuti, "Ehe, khala panopo." Nyumba yakoyo panja simulondanso iyayi, koma asilikali afuti ambiri panja. Kuchokera ku nyumba imene panalibe mulonda, kukakhalanso nyumba imene panjapo simulondanso iyayi, koma asilikali amfuti ambiri panja. Ndimayenda pansi. Lero Mulungu ali ayi, si pansi so iyayi, uyenda pa magalimoto mtipiti. Mulungu osatani kodi? Osacheza naye. Ndiwo ukafika pamene papa soka, umaona ngati kuti ndafika panopo chifukwa cha ineyo, wayamba kunyada, kuyiwala kumene kutani kodi kukuchokera. Nkuona munthu zikhala pansi kuti, "Kodi Mulungu wandifikisa apapa, akufuna nditani?" Nkuona ndikuuza dziko lonse la Malawi kunena kuti ineyo sikuti ndikususukira kukhala president kuti ndizikwera izi kapena zinditchula president, ayi. Ineyo ndikumakhala ndi mtima wonena kuti kumene ndachokera kuja kusafika pano, ndimbwezere Mulungu yemweyo kuti, "Ambuye, mwandipangira ine, ndiyapangirenso anzangawo." Inu, inu, inu ndinu anzanga, ndinu abale anga. Tiyeni tikondane. Pa 16 kandivotereni, muone maganizo ali mutu mwanumo, maganizo ali mutu mwanumo afike pa chindeinde. Ena analamulira dzikoli, mukudziwa mmene dziko linalili. Sizosavutanso ifetu kuti museke omuvotera, mposavuta. Mbuyomo onse amene anasogolera dziko lino, mukudziwa mmene anasogolera. Muzifunsa kuti munafika potani ndi iwowo, leroli mwafika potani? Ndili mboma mmomo, ndatuluka kumanena kuti sizili bwino, tikonze izi. Chifukwa chani? Ndikanakhala munthu wina, ndikanakhala pe pe kumangonjoya, palibe amene akanandifunsa. Kufika pa 16 ine basi ndi former vice president, kumangodya ma retirement yangawo pe kunyumba, palibe akanandifunsa. Koma ndikunena kuti chikumbumtima, ukamayenda magalimoto 10 10 10 mukupita, we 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 mukupita, ukayang'ana upeza ndali anakupasa vote, how do you feel? Umaona kuti ndili pa magalimoto ambirimbiri, ndipi ndipiti wambirimbiri, ndipiti wa magalimoto, ndipiti wa magalimoto ambirimbiri, koma amene anakuvoterayo ali basi. Ngati uli munthu kuti umakhala uli ndi mtima wa munthu, olosaime ukafika ku ofesiko umati amene andamuona uja alipo ambiri Malawi munomo, ndithandize. Ndiye ngati mufuna kuona dziko limene Mulungu anakupasani mmene litakhalire, mukandipasa vote muzazi wanoka kuti aha, winanso olo ndite ndinachoka ineyo, ndasiya upresident, wobwera winayo kuti apange zake zofuna zake, anthu azamuukira chifukwa azakhala atadziwa kuti dziko limayenda chonchi, iwe sungayende chonchi. Pakali pano dziko mmene lingayendere, lingakomere, Amalawi sanalione. Nkona timakota kutenga akuba, kuchosa akuba, kutenga akuba, kuchosa akuba. Tiyesese, tipemphere, tikondane kuti dziko ilili tilichose kumphanga. Mukamapita ku tchalichi kwaona andale akuyimba tchalichi, inunso kumasangalala kuti atumiki a Mulungu awo andale akutiyang'anira, osati mtchalichi kamayimba kuona andale, taoneni angonamizira ngati atchalichi. Ayi, nkhani yoyang'anira anthu si nkhani ya munthu, ni nkhani ya Mulungu. Abale anzanga, Mulungu akudaliseni, Mulungu akuyang'anireni, Mulungu akupaseni thanzi. Pa 16 tiyeni mukavote mmene aonesera apopo. Ambuye akudaliseni, zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.